Trok u luwa na ka teupeue kheun, teugeucok lé ureuëng geupeuteungoh u luwa. Lôn hana peureulée lé kaya, kacok kaya-kaya keu awak kah. Yeh, ka bangai lom ikah. 40 uroe, 40 malam ka éh lam kubu, uroe nyoe si ka jatah cok éh hai saboh gudang harta, meuh intan berlian permata, hana jadeh katueng, kacok keu awak kah. Pakon, ikeh saboh paci rah na kuteupeu jaweub. Saboh paci nyang bak jaroe ku nyoe, 40 uroe, 40 malam geutanyong paci sabe-sabe. Karab seutreh ku bak kujaweueb. Hana peureulée lôn, hana peureulée lé lôn keu kaya. Ka jeuet gasien lagée nyoe, nyoe saboh paci rab hai kutanggong jaweueb, kacok meuh-meuh keu awak kah. Tahu ureuëng. Putra lé keujadian, itho lé ureuëng laén kadang ka pungo jih. Hana pungo ku. Pane pungo, meunyoe pungo hana kutong peugah ba. Hana ka teupeue ikah kan bak manyét nyan geuteumanyong lé malaikat Mungkar Nakir. Bak lôn geupeukeue. Di dalam kisah jameun, na sidroe ureuëng kaya luar biasa kaya geuh nyan. Beutôi-beutôi kaya. Watée ureuëng kaya nyoe ka brat sakét, tapeugah singkat, gobnyan ka sakét makét dan ka brat sakét. Ka hi-hi gobnyan cit sakét maté dalam keuadaan na doa. Karena ureuëng kaya nyoe terlalu takut dengan kematian, ya gobnyan meunyoe tinggai sidroe geuh dalam alam barzakh, sehingga ureuëng kaya geupeugét surat wasiat deungon keuluwarga gobnyan. Barangkasoe mantong nyang tem peungon lôn dalam kuburan seulama 40 uroe 40 malam, maka siteungoh daripada keukayaan lôn, lôn bri keupada ureuëng nyang peungon lôn 40 uroe 40 malam dalam alam barzakh. Geuhôi keuluwarga mandum, geutanyong soe tem peungon lôn. Geuhôi aneuëk geuh, neuhôi peurumoh, neuhôi keuluwarga rot mak, geuhôi keuluwarga rot ayah, geuhôi para sahabat-sahabat, sahabat-sahabat gobnyan, siapa yang bersedia menemani dia dalam alam barzakh, tak perlu setahun, hanya 40 hari. Pakon geulakée tinggai, pakon geulakée peungon seulama 40 uroe? Karena 40 uroe nyan masa-masa baru-baru trok dalam kuburan. Makanya dalam amalan geutanyoe ataupun dalam punan dalam keadaan geutanyoe inoe dalam dunia nyoe na sebahagian daripada gurée-gurée tanyoe dan para alim ulama-ulama awai menganjurkan untuk baca doa kepada ureuëng nyang ka meuninggai. Nah, nyang beuet bak kuburan. Karena nyan na hadis nyang neupeugah lé Rasulullah watée neutanyong lé Maimunah, "Wahai Rasulullah, nyang paleng brat dalam dunia alam barzakh nyan peue? Nyang paleng brat teurasa, nyang paleng yo jeunazah watée ka trok dalam alam barzakh peue teuma?" Neujaweueb lé Nabi, "Nyang paleng teumakot ureuëng watée ka maté geuh, watée tanyoe ka jadeh maté, nyang han ék geupike lé ureuëng nyang ka meuninggai, nyan kheueh leupah geuwoe ureuëng bak kubu tinggai sidroe geuh dalam alam barzakh. Óh watée ureuëng ka jiôh deungon jeunazah deungon kuburan 40 boh langkah, maka Mungkar Nangkir geutamong u dalam, geupriek bumoe. Keurukham-keurukhum geutamong. Meunurot keuadaan jeunazah. Meunyoe nyang tinggai dalam alam barzakh nyan nyang maté nyan ureuëng na ibadat, muslihat geujak malaikat. Teutapi meunyoe teukeudi nyang maté nyang tamong dalam liang lahat, orang yang tak punya bekal, bahkan lalai dengan perbuatan maksiat, berkekalan dengan maksiat. Gobnyan gadôh geuharab-harab geutaubat. Gadôh geupeugah-peugah Allah Taala akan geupeumaáh keusalahan gobnyan, geutaubat hana. Gadoh geupeugah-peugah Allah Taala Karim, gadoh geupeugah-peugah Allah Taala Afi. Gadoh geupeugah-peugah, "Innallaha ghafirun." Allah Taala Maha Pengampun. Rahmanur Rahim, Allah Taala Maha Penyayang. Gobnyan lalée deungon buet dosa. Geuandalkan keumaafan daripada Allah, tapi gobnyan hana pernah bertobat yang sebenar-benarnya. Bercita-cita keampunan, tapi tak pernah meminta keampunan. Cukup bahaya trok lam kubu. Karena Mungkar Nakir nyan hana buet laén nyan. Buet jak teumanyong bak ureuëng nyang maté, bak ureuëng nyang ka trok dalam alam barzakh, dan seulama tanyoe gohlom trok dalam alam barzakh, Mungkar Nakir geukalon tanyoe uroe malam ho tajak. Putra buet. Putra tapeugah até uroe, putra meunoe, putra meudeh, putra nyang tapeulaku lé geutanyoe. Maka óh watée ureuëng ka geutamong dalam alam barzakh, keutakutan nyang luar biasa adalah detik-detik berhadapan dengan Mungkar Nakir. Geutanyong lé Maimunah dudoe meukiban cara, "Ya Rasulullah, barangkasoe mantong ureuëng nyang meuninggai." Na ka jeuet bak geutanyoe kana ureuëng peutalkin. Hai lheueh meuninggai, lheueh tanom, ka bèrèh dumpeue, ka lheueh geuseumiyueb, ka lheueh geutho keu kuburan, ureuëng ka hana geuwoe ilée biasa. Nyang taeu lé geutanyoe, geumeudoa lé biôk, geusamadiah, geuhadiah pahala keupada ureuëng nyang ban meuninggai, nyang ban tamong dalam alam barzakh, dan na geubaca talqin. Nyan malaikat, malaikat Mungkar Nakir watée na ureuëng baca talqin bak kuburan geutanyoe, malaikat hana geutamong ilée. Karena geutham lé Allah, "Jangan engkau mempersoalkan pertanyaan itu di hadapan saudara-saudaranya." Hai malaikat, kajaga bék kajak teumanyong dalam keuadaan ikeue syedara, ikeue aneuëk, ikeue peurumoh. Kiban di Allah, preh iwoe awaknyan ilée barô teumanyong. Meunyoe ureuëng nyang jak intat jeunazah jih hana iwoe lom, mantong iduek inan imeudoa, dihadiah pahala, ilakée keumaafan daripada lôn keupada jeunazah nyan, maka bék ilée tamong. Gét, ya Allah, geupeugah lé malaikat. Jadi hana geutamong ilée, ka geuduek nanggroe. Saboh langkah tanyoe tasé, taneuk woe, saboh langkah geujak malaikat. Saboh langkah treuk jiôh tanyoe deungon alam barzakh nyang mantong udeb, saboh langkah treuk toe malaikat deungon kuburan. 40 boh langkah tanyoe jiôh deungon kuburan. Ha, ureuëng paleng likot ka tinggai kana 40 boh langkah deungon kuburan. Nyan malaikat ka trok u dalam. Tapi hana jadeh geutanyong lé malaikat dalam hadis nyan, meunyoe teukeudi na ureuëng talqin, na ureuëng peurunoe man rabbuka. Ha. Sehingga Nabi neupeugah, "Putra, belajar olehmu akan ilmu agama minal mahdi ilal lah, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mulai phon lahé tanyoe ka geupeurunoe ileumé agama, artinya ka geupeurunoe ileumé tauhid, geupeuratéb lima teupeurujih timayak teuh. La ilaha illallah, kalimah thaibah, beukai tamaté, beuseuring takheun kalimah nyan. Seulamat iman, óh watée maté, hai takheun deungon lidah Allah, Allah dalam hati. Nyan dalam ayunan teuh. Sehingga teuka meuninggai teuh mantong na ureuëng peurunoe. Adakah bermanfaat? Bermanfaat. Sabab tanyoe dalam alam barzakh nyan tadeungoe ata ureuëng nyang peugah, teuma hanjeuet tajaweueb. Lagée geutanyoe lam teungeut, tanyoe teungeut lam bilék, na ureuëng di sampéng tanyoe ipeugah haba, tadeungoe deuh, tapi tateungoh peugah tanyoe ha, hana, kana meunan. Deuh tadeungoe, putra ipeugah tanyoe hana tateupeue, tapi deuh tadeungoe. Meunan keu ureuëng dalam alam barzakh. Ha, gobnyan hi ureuëng teungeut, tapi jaga geuh. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe teukeudi na nyang talqin, malaikat Mungkar Nakir geukheun bak ngon geuh. Kiban teuma tatanyong bak jeunazah nyoe peubék. Hai kiban tatanyong tanyoe nyan tugaih teuh, meunyoe putra tatanyong lah. Hai tatanyong nyan lagée biasa man rabbuka. Meunyoe nyan tatanyong, saya nyang bali peurunoe lé syedara, kan jeuet jaweueb. Hai tanyoe meuleuh geukheun lé Teungku Imum, man rabbuka. Trok malaikat that treuk. Jak teumanyong bak droen man rabbuka. Nyan jaweueb, Allahu Rabbi. Man tanyoe kali peurunoe itu woe yaju mah. Man kiban man bék tatanyong. Hai ho. Kiban pakat, nyang pakat tanyong, tanyong. Tapi hana payah tatanyong, tamé tatanyong jaweueb ju, rugoe tatanyong. Pane mungken beuna até trok tuwoe yaju. Ingat ya. Jadi dalam hadis nyan walaupun dhaif, tetapi untuk beramal tanyoe hana peue-peue, keu dalil. Hai peue teuma nyang ka rugoe that. Ha, bahkan nyan jeuet keu ibadat, nyang geubaca ayat-ayat Al-Quran, nyang geubaca adalah ileumèe iktikeuet. Jadi malaikat gak teumanyong, dah hana jadeh keu teumanyong, meunyoe teukeudi na ureuëng inan, leubeh-leubeh na ureuëng beuet Quran. Geuhormati ayat-ayat Al-Quran. Geuhormati ureuëng nyang teungoh meudoa, yang membaca nama Allah, yang bersalawat kepada Rasulullah dan lain-lain. Jadi lé ureuëng kaya nyoe bunoe, iganya tika meuninggai ka geupeugah surat wasiat, meusidroe ureuëng hana soe tem peungon. Kon duek i luwa, lam kubu duek. I sampéng manyét. Manyét-manyét nyan pakriban? Manyét nyan geuéh dalam liang lahat, lheueh tôb, peugöt liang saboh treuk. Tôb cit. Man pakèk silang u luwa, bèk meuninggai guru jaga. Ka keuh hana soe tem. Ijaweueb lé keuluwarga ramé-ramé nyang kon-kon buet. Kèe meunyoe buet ya éh lam lampôh jeurat, ya éh lam jeurat kacok harta-harta keu kah. Hai ku. Pakon han katem, itanyong lé ureuëng laén. Boh peue piasan nyan. Tajak éh i sampéng manyét, tajak duek, tajak jaga manyét, trok 40 uroe, trok 40 malam. Bèk ilèe tapeugah keujadian langsong ikeue mata, lam lumpoe woe teuh. Tinggai keu burông. Han geujeuet. Jadi na ureuëng gasien lam gampông nyan, ikat nyan geujak daftar droe, han geupike lé keu gasien. Gata seungsara udeb. Keukayaan lé ureuëng gasien nyan, keukayaan seumeu udeb geuh nyang keu paci saboh. Paci keukayaan. Mata paci sineuk, kayèe geuh paci sikrek. Peubuet geuh ureuëng gasien nyan, watèe uroe koh kayèe. Geukoh kayèe, geucang-cang, geupeubloe keu ureuëng nyang bloe kayèe untuk magun. Nyang keu nyan buet geuh nyan. Han ék geupike lé gasien ka meuthon-thon, peue nyang peue, peue keudeh, ka burông, burông keudeh. Hana geupike lé kan. Geujak daftar droe, ka jeuet lôn jaga. Tahe ureuëng. Peue na peugah? Awak nyan sidroe han iték. Ka jeuet lôn jaga, han iték awak nyan kujaga ilôn, han kupike keu gasien deh. Jai that-that péng, ureuëng kaya that-that. Man siteungoh geuh. Geubayang jih gaya nyang dumpeue bèrèh. Nyang geupike lé ureuëng gasien nyan. Ka keuh jadeh, teken kontrak. 40 uroe, 40 malam, éh i sampéng jeunazah. Pakèk silang, bèk meuninggai gaya. Pakèk silang u luwa ngon iteubiet u sigen. Jadeh geuh. Leupah iwoe ureuëng mandum lheueh tanom gobnyan, gobnyan ju tanom, gobnyan peugöt teumpat laén, peugöt teumpat lam uruek inan. Tôb teuh lagèe kuburan laén. Man makanan bagi, makanan sunyueng. Ha, ngon tima. Teuka trok cot uroe, kirém timphan dua boh. Ha, kiban nyang mungken. Nyang keudua nanggroe geuh. Peubulak-bulak that rukok keudroe geuh mi bahasa deh. Ha? Laén kan teuka hana buet leupie. Ka ijamin lé ureuëng keuluwarga-keuluwarga gobnyan ibayeuem tu. Jadi malam phon lam kubu, kon malam phon leupah geuwoe ureuëng trok ju malaikat. Trok Mungkar Nakir. Man na deuh geu-eu kan? Nyang keu bak nyang geujak. Bak nyang geujak malaikat. Oboh kah nyoe deh. Peue urusan kah keunan? Oke. Hai laén kiban teuh geutanyoe. Nyang keuneuk jak malaikat bak ureuëng bak janazah jih, tapi karena na geu-eu, na geu-eu ureuëng laén inan mangka geutanyoe. Peue piasan? Berarti seulama jeuet donya nyan baru keujadian. Baru kan hana ureuëng teuma-teuma lam kubu, ureuëng jiwa hana wéh-wéh. Peubuet kah keunan? Peue tugaih? Hana, ilôn kontrak. Hai nyang geujaweueb lagèe na, peue gatong seumeungeut lagèe na. Hana, ilôn kontrak. Kontrak bu? Hai kupike lé keu gata. Jadi, ipeugah lé manyét nyan sigohlom maté, soe tem peungon jih 40 uroe, keukayaan jih siteungoh ibi keu lôn. Soe nyang jaga, kujaga ilôn. Ilôn hawa kukaya, oh meunan. Ha. Mai kah nyang kana putra na keukayaan? Hana kaya sapeue. Mah na sapeue na sajan keuh? Na, peue nyoe keu paci. Lagèe ho geujak paci nyang keumè, nyan keuh nyan keukayaan paleng kaya lagèe nyan. Keukayaan termahal dalam udép geuh nyan keu paci, meunyoe gadôh paci teungoh beungoh deuk. Hana ngon koh kayèe lé. Keukayaan lôn nyoe keu paci nyoe. Laén? Hana. Oh, nyan sagai kah kaya kah? Nyoe. Pane paci kah? Paci droe ku ilong. Kon supo pane paci. Hai paci droe. Pajan kana paci nyan nikah? Ka uroe nyan kah? Hai kan geupeugah siapa ke biasa? Geuteupeue nyan malaikat. Ma geuneuk teungoh, kiban geuteungoh, meutanong. Soe bi paci nyan keu kah? Hana soe-soe bi. Ma pane sit? Ata kubloe. Pane péng kah? Ata kumita. Nyoe péng droe kah kabloe? Hai nyoe. Ma buka jeuet. Teungoh uroe keudua geujak lom malaikat. Mantong goe-goe na. Gohlom trok 40 uroe. Nyang putra bak jaroe keu kah? Paci. Keupeue keu paci nyan? Koh-koh kayèe. Soe po kayèe kah koh? Hai kayèe lam glé. Soe po teuma kayèe nyan? Hana po. Keupeue keu kayèe nyan kah koh? Keupeue bloe? Ék-ék na kah koh? Meu-uroe-uroe nyan peurtanyaan. Meu-uroe-uroe. Geupaci awé geutanyong soe po awé, pakon ubé nan ka peugöt? Hana tumpôi-tumpôi paci kah? Tumpôi. Mana ka sah? Até ka peutajam lom pakriban? Kuasa. Ngon peue ka sah? Ngon batèe. Soe po batèe ka cok? Han jeuet itanyoe hana mupo lam donya nyoe, beumupo. Uroe ke-39 mantong peurtanyaan berkisar teuntang paci. Hana habéh-habéh. Keu soe na ka peupinjam paci? Na ilakèe-lakèe paci kah ikoh? Na, hôi ba. Hai jak koh kayèe, soe po kayèe ikoh? Hana kuteupeue lôn ka ilakèe. Man na ka pastikan ikah paci kah nyan hana icok tagob? Hana kuteupeue lôn. Uroe ke-39 singoh 40. Uroe ke-40 beungoh ka trok 40 uroe, ka trok geuh malaikat, hana geupreh lé. Geukurék tanoh geuteubiet u luwa. Ureueng i luwa kuburan paih jai. Jai that-that ureueng. Geunak nonton peue piasan. Ah, lagèe ureueng nonton carikoi. Ban geuteubiet geuh nyan ka pucat geuh. Hai lam that lam uruek geuh, ka 40 uroe. Paci geutakong man. Ya, sebagai nyang keukayaan. Trok u luwa na ka teupeue kheun, teugeucok lé ureueng geupeuteungoh u luwa. Lôn hana peureulèe lé kaya, kacok kaya-kaya ka wakah. Yeh, ka bangai lom ikah. 40 uroe, 40 malam ka éh lam kubu, uroe nyoe si ka jatah cok éh hai saboh gudang harta, meuh intan berlian permata, hana jadeh ka tuwoe, kacok ka wakah. Pakon, ikèe saboh paci rah hana kuteupeue jaweub. Saboh paci nyang bak jaroe ku nyoe 40 uroe, 40 malam geutanyong paci sabe-sabe. Karab seutreh ku bak kujaweueb. Hana peureulèe lôn, hana peureulèe lé lôn keu kaya. Ka jeuet gasien lagèe nyoe, nyoe saboh paci ram hai kutanggong jaweueb, kacok meuh-meuh ka wakah. Tahu ureueng. Peue teuma lé keujadian, itho lé ureueng laén kadang ka pungo jih. Hana pungo ku. Pane pungo, meunyoe pungo hana kuteumé peugah ba. Hana ka teupeue ikah kan bak manyét nyan geuteumanyong lé malaikat Mungkar Nakir. Bak lôn geupeukeue. Hai kiban cara geupeukeue bak kah, hai geuh ban trok geukeunan geutanyong. Peue buet kah inoe? Kupeugah lôn kujaga manyét. Geutanyong bak lôn. Mai peue kajak jaga manyét? Ipeugah soe-soe nyang tem jaga manyét nyoe ibi meuh, ibi harta siteungoh daripada harta manyét. Meunan kujaweueb bak malaikat. Dudoe geuh nyang na paci bak jaroe, geutanyong putra bak jaroe keuh. Kupeugah paci, geutanyong pane, hana habéh-habéh peurtanyaan. Saboh paci rab hana kuteupeue jaweueb. Paki keuh meunyoe kaya lôn dub nan jai. Hana peureulée, hai kujaweueb lôn. Ka jeuet lagée nyoe mantong. I peurumoh gideh rumoh ka geupreh-preh puwoe meuh. Udah ureuëng gathie nyan geuwoe rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat meuh?" "Meuh puwoe deh." "Meuh puwoe." Hai ndar nak dam kubu. Nah, nak peungon manyét. Di teungoh harta warisan geucok keudroe na. Kacok kah. Pakon meunan? Keunoe ka teumong dalam aku peugah. Geuceurita teubak peurumoh geuh. I peurumoh geuh bubé raya geuklik. Meunyoe meunan peurtanyaan hai Abu, ka keuh. Itanyoe ka jeuet keu paci nyoe jeuet sampoe uroe kiamat. Hai aneuk meutuwah, nyoe keuh nyoe teungoh geupeugah bak geutanyoe. Peue teuma nyang geupeugah bak geutanyoe? Janganlah engkau loba, engkau rakus dengan harta dunia. Hai tatanggong jaweueb, ha? Hai tatanggong jaweueb ngon malaikat, hai tatanggong jaweueb ngon malaikat, hana tateupeue jaweueb. Peulom geutanyong lé Allah, jai that peurtanyaan.